بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нэмэзым и щӏыкӏэм дыхыхьа фикъхымкӏэ ара? Нэмэзым и щӏыкӏэм, нэмэзым и зэхэлъыкӏэм. Нэмэзым и щӏыкӏэр умыщӏэу Аллахь Тэхьэлам пӏихынукъым дэ нэмэзыр. Абы щытмэ сыт хуэдэ ибадэтми шэртӏитӏ иӏэ. Зыр езы Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу, Пейгъэмбар алейхи ссалату уэсселам зэрыхуейм хуэдэу пщӏын. Адрейр, адрейр сыт? Адрей шэртӏыр Алыхьым папщӏэ пщӏын. Алыхьым папщӏэ пщӏын жыхуиӏэр ар хьэкъидэ щӏэныгъэлӏхэм, а хьэл-щэнхэм, а цӏыхум и псэм, и гум къэкӏхэм тепсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр, мис ара зэпкърызыххэр. Мыдрейр и щӏыкӏэр зэпкърызыхыр фикъхымкӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхьэрэ. Ауэ тӏуми ухуей ар Зыр пщӏэмэ, адрейр къохъулӏэу щыткъым, атӏэ тӏури зэгъусэн хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ Пейгъэмбарым алейхи ссалату уэсселам зэрыжиӏа дыдэм хуэдэу ищӏу нэмэзыр. Ауэ нэгъуэщӏ гуэр щхьа ищӏу щытмэ, Алыхьым папщӏэ имыщӏмэ, ар унэхъуа. Абы сыт зэреджэ? Рия жыхуиӏэра, нифакъ. Алыхьым папщӏэ ищӏу, ауэ зэрыжиӏам хуэдэу имыщӏу щытмэ, ар сыт абы къыщыщӏыр? А? Бидгьэ елэжь, ари Алыхьым ӏихынукъым. Тӏум дей ара? Мис абы ипкъ иткӏэ ар зэмытӏурэ жыдоӏэж а хъыбарыр. Зыгуэрым Губгъуэм ису зэщэрэ, бгыхэм ису къэхъуат зыгуэри. Адэ иджырикӏи Муса алейхи ссалату уэсселам и зэманым Алыхьым зэрыхуэлэжьэн хуей, зэрыхуэпщылӏын хуей нэмэз зэращӏыкӏэ ищӏэтэӏыми, зыгуэр къигупсысауэ ищӏт езым ауэдэу пэж и гугъэу. Ищӏэр бгым зыкъригъэкӏэрэхъуэхкӏ, абыкӏэ Алыхьым хуэпщылӏ, хуэлажьэ и гугъэу. Итӏанэ тӏысти, жиӏэт. Алыхь, уэ гъунэгъуу моуэ укъызбгъэдэтӏысхьатэмэ, уи щхьэр пхуэзжьынт, жиӏэт. Уи лъакъуэ пхуэстхьэщӏынт, жиӏэт. Щаӏэ, жиӏэт. Ахэр фӏы и гугъэу. Ауэдэу Муса алейхьэссэлам кърихьэлӏащ жаӏэ абы. Къыздрихьэлӏам ахэр, ахэр ищӏу, ахэр жиӏэу щызэхихым, сыт хьэдэгъуэдахэ жыпӏар Алыхьым къезэгъкъым. Ахэр жумыӏэ жери ешхыдащ. Зешхыдам иужькӏэ уэхьи къыхуехащ жаӏэ Муса алейхьэссэлам. Уешхыдэн хуеяӏым абы, жери. Сэ цӏыху къэскӏэ езым къызэрыгурыӏуэм хуэдэу къысхуопщылӏ, жери. Хуитщ къысхуэпщылӏыну, жери. Мис ар хъыбару кърагъэкӏуэкӏ, ар тегъэщӏапӏэ пщӏы хъунукъымэ. Атӏэ езы Алыхь Тэхьэлэр зэрыхуейм хуэдэу, къызэрыкӏуам хуэдэу, пейгъэмбарым зэрыжиӏам хуэдэу, Алыхьым ухуэлэжьэн зэрыхуейр, уэ къызэрыбгурыӏуэм хуэдэу, пейгъэмбарыр Алыхьым къыщӏигъэкӏуэжар, Ауэ къыбгурыӏуэр ирикъутэӏыми ара? Уэ къыбгурыӏуэр ирикъунутэӏыми ара? Тӏуми ухуей мыбы. Алыхьым папщӏэ къабзэу блэжьын, Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу блэжьын. Зыр зыщӏэм езыр къызыгурыӏуэм адрейр къыгурымыӏуэу ара? Фикъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым модрей щӏэныгъэр бгъэдэмылъурэ, модрей щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым мыдрей бгъэдэмылъурэ майтӏур щӏызыкӏэщӏэпчын щыӏэ. Ар зыщысэр тасэуф жыхуаӏэ зыхэлъхэм куэдрэ къапсэлъа зыгуэр жаӏэ щытмэ, яхуэмыдэмэ, фэ фи ӏуэхур, фэ фикъщ фызэджар, фэ фикъщ фи щӏэныгъэр зытеухуари, Абы и ӏуэху зефхуэ, дэ ди ӏуэхум фыкъыхэмыӏэбэ, дэ дэ дызнэсам фынэсакъым, а щэхухэр фэ къывгурыӏуэнукъым, жауэ тхылъхэм урохьэлӏэ. Мис ар хъухэнукъым жыпӏэ. Адэкӏэ нэмэзыр цӏыхум е и закъуэ ищӏын, е жэмаату ищӏын щыта. Жэмаату щищӏыным и дей нэхъыфӏ дыдэр абы зэрекӏуэлӏэну щӏыкӏэ дауэду жытӏат? Андез и унэм щищту, мыпӏащӏэу, зэпӏэзэрыту, щӏэмыпхъуэу, нэгъуэщӏу екӏуэлӏэнра? мэжджытым. Ара? Лӏо абы и дэлилыр? Ар щыӏэ, сэ зэмылӏэужьыгъуэр а хьэдисыр щыӏэ. Итӏанэ зэпӏэзэрыту укӏуэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ уздэкӏуэр Аллаху Тэхьэлам и дей, абы и пащхьэ уиувэнура? Абы и пащхьэ зэпӏэзэрыту уи гупсысэр нэгъуэщӏыпӏэ щымыӏэу уиувэн хуей. Итӏанэ ущыкӏуэкӏэ нэмэз пщӏыну ауэдэ мурад уиӏэу ущежьакӏэ нэмэзым утет хуэдэ мэхъу, ущӏэпӏэщӏэн зыри щыӏэ. Узыхуэпӏащӏэр нэмэзырауэ щытмэ, нэмэзым ухэт хуэдэ иджысту. Тэмэм. Мэжджытым унэсауэ щытмэ, ущӏохьэри Мэжджыт сэлам ех жиӏэр бощӏ. Азэн къэджамэ, азэным ипэ, нэмэзым ипэ суннэт щыӏэу щытмэ, езы нэмэзым и суннэту щыӏэу щытмэ, а суннэтыр бощӏри абыкӏэ зэфӏокӏ уи сэлам ехыр, ара? Абы хеубыдэ езыр-езыру. Ауэдэ суннэт япэ къимыту щытмэ, щхьэхуэу нет ботри, ракаатитӏ бощӏри, ар мэжджыт сэлам ех мэхъу. Езыр хэбубыдыкӏыу ракаатитӏ щхьэхуэу щыӏураӏым ар. Ар щыщыӏэр нэмэз гуэр щыщымыӏэм и дейра. Сыт хуэдэ нэмэз пщӏыми, ар абы и пӏэ йоувэ. Е сэ сщӏэрэ фарзыр икъамэ къахьауэ фарзым теувауэ щытмэ, занщӏэу уахыхьэмэ, а фарзым занщӏэу хеубыдэ а мэжджыт сэлам ех жыхуиӏэр. Ар пхэнжу къызыгурыӏуэ щыӏэ. Тэмэм. Абы иужькӏэ а мэжджыт сэлам ехыр пщӏа иужькӏэ тӏыси щыс жи. Ущысу а нэмэз икъамэ къахьынум уежьэхукӏэ нэмэзым ухэтмэ, ухэт хуэдэщ. Аращи, абдежым дейкӏи ущӏэпӏэщӏэн щыӏэ а псапэр къыпхуокӏуэ, ущыщыскӏи мэлэӏичхэр къыпхуолъаӏуэ. Къыщыпхуэлъаӏуэкӏэ уэ уэ езырикӏи зыгуэркӏэ улъаӏуэмэ, Алыхь Тэхьэлам пӏихыну ауэдэ гугъэшхуэ щыӏэ. Адэкӏэ жэмаатым ехьэлӏауэ сэтыр захуэ щӏын жытӏа. Ара? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам унафэ ищӏу щыта а сахьабэхэм я сэтырыр захуэ ищӏыну. Уеблэмэ езыр ирикӏуэрэ еплъу, и ӏэр иригъакӏуэу щыта. Абы есэхукӏэ мис апхуэдэу къекӏуэкӏа. Зы махуэ гуэрым алейхи сэлату уэсселамыр къыщӏэкӏауэ, цӏыхухэри еувэкӏауэ, здэщытым зылӏ и бгъэр нэхъ къыдэкӏауэ илъэгъуати, моду жиӏащ, Е фи сэтырхэр захуэ фщӏын, е фи нэкӏухэр Алыхьым зэригъэдзэкӏынщ, жери. Щыӏэ ауэдэ хьэдис? Ауэдэу жиӏа. Яни ауэдэ умыщӏмэ, мыдрейр къыпщыщӏынура. Фи нэкӏухэр зэригъэдзэкӏын жыхуиӏэм, е мис а сэтырыр тэмэму зэрымыщӏам щхьа Алыхьым и унафэр пхэнжу зэрыбгъэзэщӏам папщӏэ, а къыбгурыӏуэ дыдэр, мис а псалъэм къикӏ дыдэр къыпщыщӏынкӏэ шынагъуэ щыӏэ. Мис а рукуум имамым зыкъимыӏэтыжауэ абы ипэкӏэ уэ зыкъэпӏэтыжмэ, ауэдэм и щхьэр моду зридзэкӏынкӏэ шынэӏэ жиӏэу щыӏэ хьэдис. Мис абы ещхь жаӏэ мыр икӏи и нэкӏур и щӏыбымкӏэ гъэзауэ апхуэдэу ищӏыну шынагъуэщ. Е мы къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, яни фигухэр зэтемыхуу, фи зэхуаку лъагъуныгъэ дэмылъыжу, фи акъылхэр зэкӏэщӏэкӏыу, мис ауэдэу ищӏынущ. А фи сэтырыр зэрыӏушэм хуэдэу фэри ӏушу фызэхэту. Икӏи уеплъу щытмэ, а сэтырхэр щыӏушэм и дей зыр тӏэкӏу япэ иту, зыр иужь итым и дей япэ итыр сыт япэ щӏитыр? Нэхъыфӏура? Зыгуэру зыкъыщыхъужауэра? Мис абы ипкъ иткӏэ мыдрейм зыгуэри игу къэкӏынкӏэ хъун. Е тэмэму щызэбгъэрымыувэ щыӏэ, зэщӏэмыкӏуат. Уеблэмэ ар гухэлъ ӏей и гум илъу ауэдэу зыщӏ щыӏэ, зым адрей зримыпэсу. Мис ар хьэдэгъуэдахэ псорикӏи. А хьэдисыр цӏыху муслъымэным Алыхьыр зи фӏэщ хъум зэхихауэ абы иужькӏэ а сэтырым и захуагъэм теухуауэ зыхуэмысакъыжыну щыӏэхэн хуейкъым ауэдэ. Мис абы ипкъ иткӏэ а сэтыр захуэ щӏын жыхуиӏэр уаджиб жызыӏа щыӏэ. Уеблэмэ абы щӏыгъужу сэтырым мызахуэу нэмэз ящӏар нэмэз хъуаӏым жызыӏа щыӏэ. Ауэдэу шынагъуэщ. Итӏанэ захуэ зэращӏ щӏыкӏэр лъапэкӏэкъым жытӏа, икӏи лъэдакъэкӏэкъым жытӏа, араӏэ? Атӏэ сыткӏэ? Дамэмрэ лъэкӏэнкӏэрэ. Абыкӏэ абыкӏэ захуэ зэрыхъур. А? Мыдреймкӏэ захуэ зэикӏи пхуэщӏынукъым. Тэмэм? Мыдрей а дзэм щыӏэ сэлэтхэр щрагъэувэкӏым дей дауэдэ зэрагъэувэкӏ? Дауэдэ зэраузэху? Лъапэкӏэ, хьэмэ сыткӏэ? Хьэмэ лъэдакъэ? Ипэкӏэ, ара? Ара зэращӏыр? А? Хэтщ? Ара? А? А. Сытымикӏи зэрыщытын хуейр динкӏэ нэмэзым мыуэду, а зэрыжысӏам хуэдэу. Тэмэм. Итӏанэ сэтырым ехьэлӏауэ Пщӏэн хуейхэм щыщ уи зэхуакум дэкӏыпӏэ имыӏэу узыбгъэдэувэну. Ари къокӏуэ, ат-тэрас жери, быдэу фызэувалӏэ жери. Ауэ абы къикӏыр узэрыпӏытӏыныра, атӏэ зэхуаку имыӏэу увыныра, уи зэхуакум шейтӏан домыгъэкӏ жери къокӏуэ, ара? Щынэ цӏыкӏу. Щынэ, щынэ цӏыкӏур сэтырхэм зэрыдэкӏым хуэдэу дэкӏыу солъагъу, жери хьэдис щыӏэ шейтӏаным ехьэлӏауэ. Мис ар мис абы ипкъ иткӏэ зэхуаку иӏэу къэбгъанэ хъунукъым. Шейтӏаныр къыдэуву щытмэ, уи нэмэзыр уи гупсысэр зрихуну, ара, ари абы хэлъхьэм щыщщ. Итӏанэ сэтырым ехьэлӏауэ япэщӏыкӏэ япэрей сэтырыр и кӏэм ныбогъэс, итӏанэ етӏуанэр къыбоублэ жытӏа. Ари абы щыщщ. Ара? И пэр и кӏэм нэмысауэ етӏуанэр къэбублэ хъуну. Етӏуанэр и кӏэм нэмысауэ ещанэр къэбублэ хъуну. Япэрей сэтырым ехьэлӏауэ бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам а япэрей сэтырым хэлъыр цӏыхум ящӏатэмэ, Пхъэидзэ ящӏынт, жи, абы хэхуэн папщӏэ, жери. Щыӏэ апхуэдэ хьэдис? Яни цӏыхуитӏ къакӏуэрэ тӏум яз тӏури зэуэ къыщӏыхьа, е тӏум яз фӏэкӏа абдей увыфынукъым къэна щӏыпӏэм, абдежым дей пхъэидзэкӏэ я ӏущӏу, я пхъэидзэ ящӏу увынт, жи. Ауэ абы куэд хуэсакъым нобэ. Щӏыхуэмысакъыр япэрауэ, мис а хьэдисым хуэдэ гуэрхэр зыхахаӏым, етӏуанэрауэ нэмэзыр езыгъэщӏ имамхэми, ахэр елӏалӏэкъым абы, дауэдэу увами икӏи куэд яхэтщ абы. Тэмэм. Итӏанэ сэтырыр захуэ щӏын жыхуиӏэм хеубыдэ зы сэтырымрэ адрей сэтырымрэ я зэхуакум дауэдиз дэлъын хуей жытӏатэр. Тӏэкӏум сыт къикӏ? А? Нтӏэ, уэ сэждэ пщӏыфын хуей, итӏанэ тӏэкӏу, адэкӏэ тӏэкӏу къыдэнын хуей, пэщэрэ мор къэтэджыжмэ е къыптемыувэну, зэран зыхуэмыхъун хуэдэу. Къыбгурыӏуа? Сэждэ Щӏыпӏэм тӏэкӏу щӏигъуу, мис апхуэдиз дэлъын хуейр. Жэмаату нэмэз пщӏын, узэгъусэу нэмэз здэпщӏын жиӏэм ара къикӏыр езыр. ӏеищэу зыкӏэщӏэмыкӏуэту зэгъусэу псоми здэпщӏын, ауэдэу щымытмэ, жэмаату нэмэз здащӏа жиӏэм ещхьыжкъым ар. Итӏанэ зыгуэркӏэ а имам иужь итым, имамми андез мэкъутэ. Е зы щхьэусыгъуэ гуэркӏэ текӏын хуей мэхъу, абы и пӏэ иувэфын хуэдэу лэжьыгъэ лей куэд ямылэжьу, кӏуатэу занщӏэу абы и пӏэ иувэфын хуэдэу щытын хуей ар. Тэмэм? Аращи, имамыр мыбдеж щыту, мы сатырым модэ щыту, ар хъуну. Ар икӏи абы гу лъытэн хуей. Адэкӏэ имамым нэхъ пэгъунэгъуу ущытын ӏэмал зэриӏэкӏэ жытӏа, ар а япэрей сатырым хеубыдэ итӏанэ, алейхи ссалату уэсселам, сэ си ужь цӏыху губзыгъэхэр, балигъхэр къреувэ, жиӏауэ щыӏэ. Ара? Аращи, имамыр нэхъ упэгъунэгъухукӏэ нэхъыфӏщ, уи псапэри нэхъыбэ хъуну, мис а джумгьэм и дей зэрыщытым хуэдэу. Итӏанэ си ужь акъыл зиӏэхэр къреувэ, балигъхэр къреувэ, жиӏэм теухуа хьэдис щыӏэщ дэри, абы ехьэлӏауэ имам ан-Нэуэуи сыт итхыр? Мис абы къокӏ нэхъыфӏхэр, нэхъ лъапӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр япэ ибгъэщын зэрыхуейр. Абы щытмэ, имамым и пӏэ зыгуэр иувэн хуей хъункӏэ хъунущ, абы хуэхьэзыру щытын хуей абы и ужь итыр. Е имамыр зыгуэркӏэ щыуэ хъууэ щытмэ, а и щыуагъэр зригъэзэхуэжыфын хуэдэу щытын хуейщ абы и ужь итыр. Итӏанэ абы и ужь итыр цӏыху акъылыфӏу, акъыл иӏэу, балигъыу щытым и дей абы и нэмэзыр имам и нэмэз щӏыкӏэ зригъэщӏэнущ тэмэму. Зригъэщӏэнурэ нэгъуэщӏхэм иригъэщӏэжыфынущ. Тэмэм? Итӏанэ абы и ужь итыр губзыгъэу щытым и дей ар абы имамым зэрищӏым хуэдэу ищӏыну, абы и ужь итым абыхэм зэращӏым хуэдэу ящӏыжыну зэщӏыр. Мис апхуэдэурэ. Ар нэмэзым и закъуэкъым, жи, ауэдэ щытыкӏэ здэщыӏэн хуейр. Атӏэ дэн дей икӏи щӏыпӏэ щысу ирехъу, е зэхэту ирехъу, е зикр ящӏу ирехъу. Нэхъ пщӏэ зиӏэхэр, нэхъ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ нэхъыжьхэр япэ итын хуейщ. Тэмэм? Ахэр япэ ибогъэщри, итӏанэ ижьымкӏэ, ижьымкӏэ, жыта. Мыра? Пщӏэжра зэзыпкърихыр. Акӏэ цӏыхубзэм ехьэлӏауэ абы я сатырри ара, ауэ цӏыхухъухэм я сатырхэм хэхауэ, акӏэ щыӏэу, зыхэмызэрыхьу. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухъухэм я сатырыр япэ итыращ жиӏа, цӏыхубзхэм я сатырым я нэхъыфӏыр иужь итыращ жиӏа. Лӏо ауэдэу щӏыжиӏа цӏыхубзхэм щхьа. А? Цӏыхубзхэм я сатырым щыщу я нэхъыфӏ дыдэр иужь дыдэ ит сатырыращ. Е, цӏыхухъухэм нэхъ пэжыжьэу жиӏэура. Тэмэм. Аткӏэ сабийхэм ехьэлӏауэ жытӏа, лӏо жытӏа, сабийр имамым иужь итыну, хъуну ит. Лӏо жытӏатэр зэхэдзауэ. А? Япэ ищамэ къыӏупх хъунукъым, ара? А. Тэмэм. Сатырым ехьэлӏауэ жытӏахэм щыщ сатырым ижьыр нэхъыфӏ, ижь лъэныкъуэ нэхъыфӏ сэмэгурабгъум нэхърэ жытӏа, ара? Ара жытӏар? Ауэ абы икӏрэ ухуэсакъын хуей. Ар щынэхъыфӏыр дапщэщ? А? Ижьри сэмэгури щызэхуэдэм и дейра, е щызэпэгъунэгъум и дейра? Амырауэ ижьымкӏэ зыкъом щыту, мыткӏэ зы-тӏу фӏэкӏа щымыту щытмэ, нэхъыфӏыр мыдреймкӏэ увыныра сэмэгумкӏэ. Сатырыр тэмэму ику иту щытын щхьэкӏэ, итӏанэ имамми зэрыпэгъунэгъум папщӏэ. Тэмэм? Мис абы абыи хуэсакъын хуей. Сыт нэгъуэщӏ жытӏа? Сатырыщӏэр дэн дей къыздиублэ? И кум и дей, ижьымкӏэӏым, сэмэгумкӏэӏым. Тэмэм? Мыкӏэ имамым захуэу фыув, фи зэхуаку зэхуаку имыӏэу фыув, фызыбгъэдэувэ жиӏэныр ар, ар сунэту щыт. А? Псори зытеухуэжар Щхьэусыгъуэрэ, щхьэусыгъуэ щыӏэу щытмэ, е ар жимыӏауэ апхуэдэу мыувыну щытмэ, жиӏэн хуейуэра? Езым къагурыӏуэжу щытмэ, е нэгъуэщӏ зыгуэру къагуригъэӏуэфыну щытмэ, ауэдэу хэхауэ сунэт щхьэхуэу щыткъым ар. Тэмэм, ауэдэу фыув жиӏэныр. Тэмэм. Ар абы ехьэлӏауэ нэмэзым ипэ. Мыткӏэ нэмэзым ухыхьэу щытмэ, япэ дыдэ узэрыхыхьэр тэкбиркӏэ жытӏа. зэреджэр тэкбиратул ифтитахь е сыт нэгъуэщӏу? Тэхьримэ, та, тэхьрим. Мис абыкӏэ ухуохь. Мис ар щыту цӏыхум къипсэлъын хуейщ, абыкӏэ щӏедзэ. Мис а тэкбирыр щыту цӏыхум къипсэлъын хуейщ. Амырауэ щысу тэкбирыр жиӏэрэ, Аллаху акбар жиӏэу щысу жиӏэрэ итӏанэ къэтэджыжауэ щытмэ, нэмэзым ар хыхьауэ пхужыӏэну. Хыхьакъым жа нэмэз. Яни щӏимыдзауэра и нэмэз. Тэмэм, имамыр нэмэз иригъэщӏу езыр къэкӏуа, имамыр рукуум щыӏэ. Рукуум здэщыӏэм, укъыщӏыхьам, зригъэзыхри, здригъэзыхым а ауэдэу щыту Аллаху акбар жиӏащ. Ауэдэм дей уоплъ. А щыжиӏар рукуум нэхъ пэгъунэгъуу, хьэмэрэ щытым нэхъ пэгъунэгъуу. Мис абы ипкъ иткӏэ е хъунущ, е хъунукъым жыпӏэнура. Къывгурыӏуа? Ауэдэу щыжиӏам и дей. Амырауэ имамыр рукуум щыӏэу езыр къыщӏыхьэрэ щыту Аллаху акбар жиӏэрэ Аллаху акбар жыхуиӏэмкӏэ, а жиӏамкӏэ рукуум зэрыкӏуэн тэкбирыр и мураду жиӏауэ щытмэ, мэхъу жиӏа. Абы и мурадыр мэкӏуэдри, токӏуэт, зыри къикӏым абы и мурадым. Атӏэ щыту щыжиӏакӏэ ар а щытым ей, а зэрыхыхьэрази, хыхьа мэхъу жи и нэмэзым. Къывгурыӏуа? Аллаху акбар зэрыжаӏэм ехьэлӏауэ мыбдеж къапсэлъхэм щыщ ипэ ит хьэрфхэр хэпш хъунукъым жаӏэ. Ипэ ит хьэрфхэр хэпш хъуну. Лӏо ипэ ит хьэрфхэр. Алифыр ара, хьэмзэр. Яни Аллах жиӏэм дей Аллах жыпӏэ хъуну. Акбарым дей Акбар жыпӏэ хъуну. Ара? Ара жиӏэну зыхуейр. Ауэдэу жыпӏэмэ, и мыхьэнэр зэрехъуэкӏ. Дауэ зэрызэрихъуэкӏыр? А? Дауэ къэхъуа? А? Э, ущӏэупщӏэ ауэдэ мэхъу. Аллаху акбар жиӏэм Аллахьыр сыт исм нэхъри, хэт нэхъри нэхъ инщ жыпӏэурэ, ара? Ауэ а жыпӏэу щытмэ, дэпшеймэ, ущӏэупщӏэ къокӏ хьэрыпыбзэм. Аллахьыр псом нэхъ инура? Жыпӏа мэхъу. Ауэдэу ущӏэупщӏэ хъуну. Уеблэмэ ар цӏыхум хуейуэ ауэдэу жиӏэмэ, диным дришыну щыӏэ а псалъэм. Аращи, Аллаху Акбар зэрыжыпӏэн хуейр. Мыкӏэ Акбарым ехьэлӏауэ, абы икӏи ахэ Акбар жыпӏэ хъуну. Акбар. Акбарыр кэбр. Акбарыр бжыгъэ, куэд бжыгъэм ит мэхъу. Зыр кэбр. Жиӏэращи, кэбрыр хэти мысым кэбыркӏэ йоджэ жаӏэ барабаным. Гурыӏуа? Яни Аллаху Акбар жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ мэхъу занщӏэу. Е кэбрым шейтӏаным и цӏэу жаӏэ кэбр, ауэдэ цӏэ иӏэу жаӏэ. Аращи, и мыхьэнэр нэгъуэщӏ мэхъу. Абы ипкъ иткӏэ абыи хуэсакъын хуей Акбар жыхуиӏэ псалъэ. Шейудз гуэр щыӏэ иджыпсту ауэдэ и цӏэу? А? А? Муслъымэныцӏэ жыпӏэурэ нэгъуэщӏ цӏэ гуэр хъуа си гугъэ абы и цӏэр. Тэмэм. Мыкӏэ Аллахым хэт алифым и кум дей хэтым ехьэлӏауэ, ари хэпш хъунукъым лейуэ. А? Аллах жыпӏэу лейуэ дэпшей хъунукъым. Хьэрэкэтитӏ ар зэрыдэпшейнур. Хьэрэкэтитӏ. Ар дауэдиз зэрыхъур хьэрэкэтитӏыр? А, да. Огласовкитӏ. Да. Уи ӏэпэр Зэщӏэпхауэ щытмэ, зы мэхъу. Щӏэпшамэ, ари зы мэхъу. Зыми зэщӏэпхыу щӏэплъхьэжауэ щытмэ, сэ тӏу мэхъу. Мис абы ихь зэманым хуэдизкӏэ зэрыхэпшын хуейр нэхъыбэ хэпш хъуну. Аллаху Акбар жыпӏэурэ. Дэнэ Аллах жыхуиӏэм ху жыпӏэну ядера? Аллаху. Аллах жыпӏэ хъуну. Абдей къэувыӏэпӏэ иӏэ. Мис абыхэм хуэсакъын хуей. Аллаху Акбар жери и ӏэр къеӏэт. Къеӏэтри и тхьэкӏумэм нэс дрехьеж. Мис мы ӏэпхъуамбэшхуитӏыр и тхьэкӏумэ нэсу. А? Нэс къудей мыхъуу абы зэрынэсар наӏэу къэхъун папщӏэ, абыкӏэ шэч къимыхьын папщӏэ, и тхьэкӏумэ кӏапэми еӏусэн жаӏэ абы зэрынэсар, абыкӏэ шэч къимыхьыжын папщӏэ. Тэмэм? И тхьэкӏумэ щабэ кӏапитӏым еӏусэнщ жаӏэ. Тэмэм? А тхьэкӏумэ нэс ӏэтын зэрыхуейм ехьэлӏауэ щыӏэ хьэдис зыбжанэ. Ауэ уеӏусэн жиӏэр къыхэщу щыӏэ, ар къызыхахар а бжесӏара? А? Къызыхахар а бжесӏара? Мыткӏэ тхьэкӏумэм нэмысуи нэгъуэщӏ къэӏэтыкӏи щыӏэ. Дэнэ нэс? Дамэм нэс. Ауэди щыӏэ. Мори щыӏэ, мыдрейри щыӏэ. Ауэ тхьэкӏумэ нэс къэпӏэтын жиӏэм дэ тӏуми дыхиубыдащ жаӏэ. А тхьэкӏумэ нэс къэпӏэту щытмэ, уи дамэм нэси къэпӏэта мэхъу езыр-езыру. А? Модэ къэпӏэтауэ щытмэ, уи ӏэр мыри дэ хуэгъэза мэхъу, мо тхьэкӏумэми унэса мэхъу. Ауэ абы нэмысыпуи, модуи къэпӏэтуи щыӏэ. Ар тӏум модуи щыӏэщи, ущӏэныкъуэкъуэн ӏуэхум хэлъ, уеблэмэ езы хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэми жаӏауэ щыӏэщ. Мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ мыуэдуи, мыдрейм хуэдуи пщӏы мэхъу жари икӏи. Тэмэм? Кӏыхьлӏыхьу топсэлъыхь мыр а дэнэ нэс къэпӏэтын зыхуейм ехьэлӏауи, абы и гугъу тщӏынкъым дэ иджысту. Ауэ къэӏэтын зэрыхуейм ехьэлӏауэ абы теухуауэ псори икӏи зэакъылэгъу, псори икӏи зэтохуэ. Итӏанэ а къызэрыӏэтым ехьэлӏауэ иджы. Аллаху Акбар щыжыпӏэкӏэ а жыпӏэри къэпӏэтри зэгъусэ здэпщӏыну. Хьэмэрэ къэпӏэта иужькӏэ жыпӏэну. Хьэмэрэ жыпӏэу итӏанэ къэпӏэтыну. А? А? Нэхъыфӏыр сыт жыпӏа? Ар сыт къызыхэпхыр? Нэхъ уигу ирихьура? А? Языныкъуэхэм тӏэ щиӏэщ. А тэкбирым и гъусэу къыбоӏэт жаӏэ. Абы ехьэлӏауи хьэдис къаӏуэтэж. Пэжурэ. Языныкъуэхэм япэщӏыкӏэ къыбоӏэтри итӏанэ тэкбир бощӏ жаӏэ. Абы ехьэлӏауи хьэдис къаӏуэтэж. Ещанэхэм япэщӏыкӏэ тэкбир бощӏри итӏанэ къыбоӏэт жаӏэ, абы и теухуауэ хьэдис щыӏэ, пэжу. Къикӏыр сыт абы? Щыри хъунура, щым хуэдэуи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ищӏу щытаура? А? Щым хуэдэу ищӏу щытаура? Тэмэм. А жыхуэтӏам нэсыхукӏэ, и дамэм нэсыхукӏэ е и тхьэкӏумэм нэсыхукӏэ къыхуэӏэтынукъым цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ е сымаджэ, е нэгъуэщӏ, е и ӏэм зыгуэр илажьэ. Лӏо ищӏэнур абы? А? Къыздиӏэтыфым нэс къиӏэтынущ. Къимыӏэтыфыхэмэ, къиӏэтынукъым зырикӏи. Ауэ къыздиӏэтыфым нэс къиӏэтынущ. И ӏитӏыр къыхуэӏэтынукъым, ауэ и зы ӏэ къыхуэӏэтыну. Дауэ феплърэ? Зыр къиӏэту, адрей къигъэнэну, хьэмэрэ тӏури къигъэнэну? Ара? Къыхуэӏэтын, къыхуэӏэтыр къиӏэтынура? Зэрыпхузэфӏэкӏым хуэдизкӏэ, зэрыфлъэкӏым хуэдизкӏэ Алыхьым фыщышынэ жиӏэ Къурӏэным. Аращи, ауэдэу щышына мэхъу. Итӏанэ абы уигу къигъэкӏыжыр бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Арафэм дей дугьэ ищӏу, махъшэм тесу дугьэ здищӏым, махъшэм и Вожжэм сыт зэреджэр? Уздечкэ. А? Шхуэштын. ӏэпщӏэхуач. ӏэпщӏэхуати, зы ӏэмкӏэ еӏэбыхри къиӏэтыжащ, мыдрейм, мыдрейр дугьэ ирищӏу къэнауэ жыхуэдэу. Мис аби ар абы ещхь зыгуэркӏэ. Нтӏэ, абы нэмысыфын дэнэ къэна фӏэӏэбыкӏыу фӏэкӏа къыхуэмыӏэтынумэ-щэ? А? Щыӏэнкӏэ хъуну ауэдэ цӏыху? А? Я зыфӏэмыум нэгъуэщӏу къиӏэтауэ щытмэ, моду адэ фӏэӏэбыкӏыу фӏэкӏа къимыӏэтыфыну щытмэ, лӏо абы ищӏэн хуей? А? А? Ауэдэу къиӏэтынура? Ауэдэу къиӏэтыну. Аращ. Ар абы ехьэлӏауэ. Къызыхуэмыӏэтыфым къыздиӏэтыфым нэс къиӏэтыну, ӏитӏыр къызыхуэмыӏэтым зыр къиӏэтыну, зыр къыхуэӏэту щытмэ. Фӏэӏэбыкӏым фӏэӏэбыкӏыну. Тэмэм. Цӏыхубзым ехьэлӏауэ абы дэнэ нэст къыздиӏэтынур иӏа? И дамэ нэс. А? Хэти и тхьэкӏумэ нэс жаӏэ. Хэти и дамэ нэс жаӏэ. И дамэ нэс къиӏэтмэ, Ар цӏыхубзым нэхъ къокӏу жаӏэ. Ауэдэ щӏыкӏэр. А? Цӏыхубзыр нэхъ хъумауэ щытын хуейт. Тэмэм. Адэкӏэ хьэнэфихэм къапсэлъ моду. Нэмэзым Аллахь Тэхьэлэр ирихэпӏэтыкӏыу, урищытхъуу, ар зэрыиныр къигъэлъагъуэу, щыӏэ псалъэхэм хуэдэ сыт хуэдэ къэбгъэсэбэп хъунущ ар икӏи. А? Абы щытмэ Къурӏэным жиӏэр Урэббэкэ фэкэббир. Уи Тхьэр хэӏэтыкӏ, уи Тхьэр зэрыиныр къэгъэлъагъуэ. Мис ар сыт хуэдэ псалъэми, нэгъуэщӏ псалъэми къигъэлъэгъуэфынущ жаӏэ Аллаху Акбэрым нэмыщӏи. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллаху А'зам. Я Аллаху Аджэл. Е Аллахьым и пӏэкӏэ Ар-Рахьману Акбэр, Ар-Рахьиму Акбэр, Аджэл. Жиӏэу мис апхуэдэу нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ зэрихъуэкӏыу щытми, абы и мыхьэнэр игъэзащӏэмэ, абыкӏи хыхьа мэхъу жаӏэ. А? Ауэ ар хъу мэхъу жаӏэурэ фӏыщ жаӏэ, абы къыхураджэ. Ауэ зыгуэркӏэ апхуэдэу нэмэзыр иублауэ щытмэ, нэмэзыр къутэкъым жаӏэ. Тэмэм, ауэ макрух жаӏэ апхуэдэу ухуежьэнур. Макрух щыжаӏэм и дей, сыт хуэдэ макрух кърагъэкӏыр абы? Хьэрам пэгъунэгъуу, ара, аращи абы ӏэмал иӏэххэмэ ауэдэ къэбгъэсэбэп хъуну. Ар Ауэдэ жызыӏар Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ. Ауэ Абу Юсуф хъунукъым жиӏа, хъунур я Аллаху Акбар, я Аллахул Акбар, я Аллаху Кабир, я Аллахул Кабир, мис а кибрия ар зыхэтхэрэ къэбгъэсэбэп хъунур. Абы щытмэ, ар ауэдэу къыщыкӏуакӏэ, абы нэгъуэщӏхэм къимыкӏыу зыгуэр хэлъуращ. Абы и пӏэ зыри иувэну кӏэрэ къапщтэу щытмэ, зэрыщытын хуейр икӏи. А псалъэр нэхъ хэхауэ къыщыкӏуэкӏэ, абы хуэдэ зырикӏи щымыӏэурэ щыӏэтэмэ, иригъэувэнущ. Тэмэм. Ар ара абы ехьэлӏауэ, ауэ ар мыхъуу нэгъуэщӏ зикр гуэр лъаӏуэ хуэдэу жиӏамэ, абы теуӏар зэрымыхъунумкӏэ зыте псори зэакъылэгъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахуммэ гъфирли жиӏэрэ къиублауэ щытмэ нэмэзыр. Хъунукъым. Ар лъаӏуэу къыщӏидзауэращи, нэмэзыр улъаӏуэу къыщӏэбдзэ хъунукъым. Атӏэ Аллахь Тэхьэлэр хэпӏэтыкӏыу къызэрыщӏэбдзэн хуейр. Тэмэм. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ къызэӏупх хъуну нэмэзыр. А? Дауэ феплъэ, мис а Аллаху Акбарым и мыхьэнэр адыгэбзэкӏэ е урысыбзэкӏэ жиӏэмэ? А? Э. Хъунукъым жыпӏэу пыбупщӏыф хъунукъым. Ауэ хьэрыпыбзэ зымыщӏэм е ар зыхужымыӏэм абы и пӏэкӏэ ар жиӏэмэ, хыхьа мэхъу жаӏэ нэмэзым. Ауэ мор ищӏу мыдрейр къыщӏигъэсэбэпын щыӏэкъым. Тэмэм. Аллаху Акбар жиӏэмэ сыт къикӏ жыфӏат? А? Аллахьыр псом нэхърэ. Хэт нэхъри, сыт нэхъри нэхъ инщ жиӏэурэ. Нэхъ ин. Яни зыгуэрым иригъапщэураӏым ар. Абы зыгуэр пэувын гуэр щыӏэураӏым а инагъэм теухуауэ. Ауэ абы и инагъыр зэрыгъунапкъэншэр къигъэлъэгъуэну Акбар жеӏэ. Къурӏэным уеплъыжу щытмэ, абы и инагъым ехьэлӏауэ зы щапхъэ къудей уафэхэр и ӏэ ижьым ихуэнущ жиӏэу къакӏуэ. А? Ауэдэу щыты псом нэхъэ зэрынэхъ иныр шэч хэлъкъым, дауикӏи. Тэмэм, а зыр ирикъун абы и инагъыр къыбгурыӏуэну ухуейуэ щытмэ. Тэмэм. Аллаху Акбар жиӏэри ӏэ иӏэта, а жытӏахэр псори къыбгурыӏуа, абы иужькӏэ кърехьэхыжри, дэнэ дей сыт ищӏэр? Зытрелъхьэ. Е бынжэ лъабжьэм, е бынжэм и щхьэм, е бгъэм телъу, ара? Тэмэм. Абы ипэ къихуэу а нэгъуэщӏыбзэкӏэ ухыхьэн жыхуиӏэм и гъусэу занщӏэу нэгъуэщӏыбзэкӏэ Къурӏэным укъеджэн жиӏэми топсэлъыхьэ. Ар ар дыдэра цӏыхум хьэрыпыбзэкӏэ къеджэфыну, нэгъуэщӏыбзэкӏэ къеджэ хъухэнукъым ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ хьэрыпыбзэкӏэ хужыӏэну, хужаӏэ. Мис ауэдэ и бзэкӏэ жиӏэмэ хъуну. А? Хъунущ жаӏэ хьэнафийхэм. Ауэ Къурӏэн цӏыхур къемыджэфу щытмэ, абы и пӏэ зыгуэр еувэ жери щыӏэ, зикр гуэрхэр. Щыӏэ? Мис ла илахэ иллаллах, субхьаналлах, уалхьэмдулиллах, уа ла илахэ иллаллах, аллаху акбар. Мис ар жиӏэмэ, абыкӏэ нэмэз хуэщӏынущ жаӏэ. Аращи, и бзэкӏэ къеджэным щӏыхуигъэкӏуэн щыӏэкъым. Абы ехьэлӏауэ, еджэным ехьэлӏауэ мыбдежым дей иужькӏи зэпкърихыжыну ар, ауэ мыбдей къокӏуэ. Хьэрыпыбзэмкӏэ фэтхьэ, кэсрэ, доммэ жиӏэурэ а псалъэхэр зэриуххэр ехъуэж-тӏэ. Зэм фэтхьу, зэм кэсру, зэм доммэ къокӏуэ, ара? Мис ахэр зыгуэркӏэ щыуэрэ зрихъуэкӏыу щытмэ, и нэмэзыр къутэрэ мыкъутэрэ жари топсэлъыхьхэ. Мис а зрихъуэкӏам Псалъэм и мыхьэнэр занщӏэу зридзэкӏыу щытмэ, псалъэухам. Яни зригъэндзэкӏыу щытмэ, нэгъуэщӏ къикӏыу хъууэ щытмэ, абы и нэмэзыр икъутэнущ жаӏэ. Ауэ абы нэмысу къэщӏэгъуейуэ, зэхэхыгъуейуэ щыту, ауэдэ щыуагъэ хищӏыхьауэ щытмэ, абы икъутэнукъым жаӏэ и нэмэзыр. Псалъэм и хьэтыркӏэ а наӏуэу, занщӏэу зэрыщыуагъэр гурыӏуэгъуэу щытхьэм щыщ. Мис мы аятыр. Уа аса Адаму Раббаху жиӏэ. Лӏо къикӏыр абы. Уа аса Адаму Раббаху. Асар едэӏуа, жыӏэмыдаӏуэ хуэхъуа, Адам хэт зыхуэхъуар? И Тхьэм. Тхьэм едэӏуа, мис а жыгым щыбгъэдыхьам щыгъуэ, гъунэгъум. Мис ар зэбдзэкӏыу щытмэ, уа аса Адаму Раббаху жиӏэр, уа аса Адама жыпӏэу щытмэ, доммэр фэтхьэкӏэ зэпхъуэкӏыу щытмэ, зэгъэндзэкӏа мэхъу и мыхьэнэр, лӏо къикӏыр. А? Зэбгъэндзэкӏмэ дауэдэу ар зэрыхъур? Тхьэр, Тхьэр Адэм едэӏуа жыпӏэу мэхъу. А? Лъагъурэ, мис абы занщӏэу зредзэкӏри, мис ауэдэ, мис ауэдэ зэхъуэкӏыкӏэм нэмэзыр екъутэ жаӏэ. Ауэ абы нэмысу щытмэ икъутэнукъым жаӏэ. Зы псалъэм и пӏэкӏэ нэгъуэщӏ псалъэ къигъэсэбэпамэ щэ. Яни зы псалъэм псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэн аятыр аль-фасикъин жери еух. Абы и пӏэкӏэ аз-залимин хэбгъува укӏуэрей. А? Пщӏэуэ е умыщӏэу. А? А? Э. Нтӏэ, тэмэм. Езы Къурӏэн дыдэм къыхэхауэ щыт псалъэу щытмэ, Абы и мыхьэнэми пэгъунэгъуу щытмэ, ягъэ кӏынукъым. Кӏуэ ухуейуэ пщӏэ хъунукъым ар, ауэ щыуагъэм мис апхуэдэу зэрихъуэкӏауэ щытмэ, зэблидзамэ, и нэмэзыр икъутэкъым, жаӏэ. Иджы дыдэ къэхъуа мо мэжджытым Къурӏэным къеджэри имамыр. Къеджажэ садакъ Аллаху аль-Азим жиӏа нэмэзым зытет. Хъуну ар дауэ къыпщыхъурэ нэмэзым къэхъуа сыт? Хэт ауэдэ аят Къурӏэным? Ауэдэ хэт? Дэнэ деж хэт? Урихьэлӏауэ дэ? Садака Аллаху л-Азим жиӏэу. Садака Аллах жиӏэу хэтщ Къурӏэным. Ауэ л-Азимыр пыту хэткъым. Ауэ зэхуэпхьэсыжмэ, ал-Азими хэт нэгъуэщӏыпӏэ дей, дэри хэтщ. Мис апхуэдэу зэхуэпхьэсыжмэ, Къурӏэным щыщ псалъэ, аят къызэджар жыпӏэ хъуну. Абы и нэмэзыр къутэкъым ауэдэм. Ауэ ар хуейуэ ауэдэу ищӏэ хъунукъым цӏыхум. Тэмэм? Хуейуэ ищӏами къутэу пхужыӏэну, абы щытмэ Къурӏэным щыщ псалъэ абы игъэувар. Нтӏэ зы хьэрфыр нэгъуэщӏ хьэрфкӏэ зэблидзымэ-щэ? Псалъэм папщӏэ дадыр ва лырэ лымрэ зымрэ зыхигъэзэрыхьри зэблэдзауэ къипсэлъа. А? Ара. Сыт жиӏа? Ну, а лымрэ зымрэ зэблэкӏыу хьэрыпыбзэм щыхэтщэ, тӏум хуэдэу игъэгъэсэбэпу. Ар зы етӏуанэрауэ, аитӏур цӏыхум я нэхъыбэм яхузэхэдзым жаӏэ. Зэхэзэрыхьауэ къапсэлъри, тӏэкӏу нэхъ тыншу убгъэдыхьэну еща а ӏуэху. Тэмэм? Адэкӏэ. И ӏэр кърехьэхыжри, зытрелъхьэ. А къыщрихьэхыжкӏэ абы зы ӏэдэбагъ гуэр хэлъыну къокӏуэ. А? Жьгъыгу жиӏэу къридзыхыжыну, атӏэ щабэурэ кърихьэхыну. А? Щабэу кърихьэхыну щери, абы техуауэ къаӏуэтэж зыгуэрхэр. Тэмэм? Ар я ӏэдэбагъым щыщщ. Тэмэм. А ӏэ зытелъын жыхуиӏэм ехьэлӏауэ, а ӏэр дэн деж зытелъын хуейр жыпӏэу щытмэ, зикр, зикр зыхэт щӏыпӏэхэм и дей, зикр хэту, итӏанэ абдежым дей укъэувыӏэу зыпӏэжьэн хуейуэ щыт щӏыпӏэхэм и дей уи ӏэр зытелъу щыбгъэт жаӏэ. Нэгъуэщӏым деж щыбгъэт. Аращи, къепхьэхыжа иужькӏэ субхьанэкэ къоджэра, субхьанэкэр а зикрхэм щыщщ, а укъыздэувыӏэн хуейхэми зытелъщ уи ӏэр. Къурӏэн укъеджэныр ара, ауэ рукуӏэм укӏуэрэ укъикӏыжа иужькӏэ зытеплъхьэм жаӏэ уи ӏэр. Атӏэ мыуэдэу едзыхауэ къыбогъанэ. Абы щытмэ, абы я зэхуакум укъэувыӏэу зыгуэр щхьэхуэу жыпӏэн хуейуэ, ауэдэу щыӏэ, абы щыӏэр ауэ сытми зэхуакум къыдэхуа гуэруращ жаӏэ. Тэмэм? Къыбгурыӏуа? Рукуӏым укъикӏыжа иужькӏэ ущытым и дей уи ӏэр зытеплъхьэж, аращ дызыхуейр. Абы и закъуэкъым, Гьид щыпщӏым и дей, тэкбирхэм я зэхуакум и дей уи ӏэр зытеплъхьэжым жаӏэ. Абы зым я зэхуакум зикр гуэр жыпӏэну щыӏэ. Гьидым дей тэкбирищ хэт атӏэ щӏигъуу. Мис абы я зэхуакухэм дей ибохьэх жиӏэ. Мыуэдэу зытеплъхьэж. Адэкӏэ абы иужькӏэ сэнаӏым къоджэ, и ӏэр зытрилъхьэжа иужькӏэ. Лӏо сэнаӏым къикӏ. А? Уи ӏэр зытеплъхьэжа сыт укъызэджэ? Э, сэнаӏ жиӏэм Алыхьым ущытхъун жура, субхьанэкэра зи гугъу ищӏыр. Абы укъоджэ. Абы къеджэр имамри къоджэ, имам иужь итри къоджэ, зи закъуэ зыщӏри къоджэра, щыри къеджэн хуей абы. Абы ехьэлӏауэ Къурӏэным уэсэббихь бихьэмди рэббикэ хьинэ тэкъум. Ущытым и дей Алыхь уи Тхьэр тэсбихь щӏы жеӏэ. Мис ар бгъэзэщӏа мэхъу абыкӏэ. Хьэдис къокӏуэ езы бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам ищӏауэ. А тэкбир иужькӏэ субхьанэкэм къеджащ жери. Субхьанэкэм хэт къытхуеджэну? А? Я зыгуэр къеджэ. Я къеджэ. Субхьанэкэм къеджэ. Нэмэз щыпщӏкӏэ субхьанэкэ дауэ дызэша? Пщыгъупщэжа? Яӏэт къыджеӏэт. Иджы нэхъ ину къыджеӏэт. Ину жыӏэ. Субхьанэкэ Аллахуммэ. Итӏанэ сыт? Ага. Ар иджы сэ А. Тэмэму жаӏа? А? Тэмэму къеджа? Иӏэт уэ почтим дегъэплъ. А? Къеджэ иӏэ. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Аращ, уэри почтиуэ. Тэмэм. Хэт мы почтиуэ къеджэн? Сэлам иӏэт къеджэр. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Тэмэм. سبحانك اللهم абдей а тӏу зэпыту жыбоӏэ япэрауэ. سبحانك اللهم ӏымэ. Дэ سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك абы зэпыт. وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Ар хьэрыфыбзэкӏэ тхауэ дахэ цӏыкӏуу зэвгъэщӏэжа. Тэмэм? وتعالى'ым. وتعالى. Мис абы укъоджэ. Уимамми, имам иужь уитымикӏи, уи закъуэмикӏи. А? جدك. Икӏэм дерэ абы къыщыувыӏэну. Тэмэм. Абы ехьэлӏауэ, а سبحانك-м ехьэлӏауэ, سبحانك жыпӏэмэ, лӏо къикӏыр? А? سبحان, سبحان الله жиӏэм сыт къикӏыр? А? А? Хэӏэтыкӏа Аллахь Тэхьэлэ. Сыт зыхэӏэтыкӏа? А? Сыт зыхэӏэтыкӏа Аллахь Тэхьэлэ? А? Ар жыпӏэ хъунукъым, ар жыпӏэ. Хэӏэтыкӏа, Аллахь Тэхьэлэ зыхэӏэтыкӏар сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэӏэтыкӏа. Yani сыфэтхэм ехьэлӏауэ, абы и сыфэтхэм ныкъусаныгъэ зыри хэлъ. Ар абы ныкъусаныгъэ зэрыбгъэдэмылъыр, а зэрыхэӏэтыкӏам щыщу иджыри жаӏэр цӏыхухэм зэремыщхьым теухуауэ икӏи хэӏэтыкӏащ жаӏэ, сыт иӏисми абыхэм яхэлъым хэӏэтыкӏащ. Сытымикӏи сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэӏэтыкӏа. Ар езым и сыфэтхэм ехьэлӏауэ ирехъу, псалъэм и хьэтыркӏэ и щӏэныгъэ. И щӏэныгъэр ирикъуа, нэгъэса, мыдрейхэм я щӏэныгъэм хуэдэ. И псэуныгъэр, е зэрилъагъур, е зэрызэхихыр, ар нэгъэсауэ ирикъуауэ зыми хуэмыдэу ауэдэу щытщ. Мыдкӏэ Аллахь Тэхьэлэм и сыфэтхэм щыщу Аллахьым и ӏэ, и нэ, жиӏэу къакӏуэӏэ. Мис ахэр икӏи цӏыхухэм ебгъэщхьынкӏэ, е къигъэщӏахэм ебгъэщхьынкӏэ ӏэмал иӏэххэкъым, атӏэ ар езы Аллахь Тэхьэлэм езым къызэрезэгъыжу уэ бгурымыӏуэну, пхузэмыгъэзэхуэну ауэдэу щыт гуэру щытщ, хэӏэтыкӏауэ, сыт иӏисым икӏи. Мис ахэмкӏэ Аллахь Тэхьэлэ хэӏэтыкӏа, Аллахьыр ирикъуа. Зэра سبحانك, yani уэ ухэӏэтыкӏащ, жыпӏэурэ Аллахьым зыхубогъазэри жыбоӏэ. Ухэӏэтыкӏащ хуэдэ ныкъусаныгъэми, سبحانك اللهم وبحمدك. Итӏанэ езы Аллахьым бгъэдэлъ лъыр жыбоӏэ. Зэрыхэӏэтыкӏар жыбоӏэ, итӏанэ щытхъу. Yani зыми бгъэдэмылъ щытхъу. Зыми бгъэдэмылъ щытыкӏэ уэ бгъэдэлъ жыбори, зым дей зыгуэр щыӏэкъым, мыдрейм дей зыгуэр щыӏэщ жыбоӏэ. Мис ла илаха илля Аллах зэрыжыпӏэм ещхь. Зым дей зыгуэр зэрыщымыӏэр къыхыбогъэщ, мыбыкӏэ зыгуэр зэрыщыӏэр къыхыбогъэщ. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك жыбоӏэ. تبارك-м сыт къикӏыр? А? Берычэтыр куэд хъуащ жиӏэура? Берычэтыр куэд хъуа. Мис а псалъэр Алыхьым фӏэкӏа къыхуэбгъэсэбэп хъунукъым жаӏэ нэгъуэщӏу. Лӏо берычэтыр куэд хъуар? Уи исмым, уи исмым берычэтыр куэд хъуащ. Исмыр сыт? Э, Алыхьым и цӏэр. И цӏэр, и цӏэм и берычэтыра куэд хъуар, хьэмэрэ цӏэр зейра? А? Цӏэр зейра, хьэмэрэ езы цӏэра? А? Тӏум хуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу, ауэ. Мыбдежым де и цӏэ щыжиӏэкӏэ, абыи хуэпхь мэхъу ар. Хуэпхь щыхъунукӏэ ауэдэу къэгъэсэбэп жи. Икӏи Алыхь Тэхьэлам и цӏэр зэрыберычэтыр мис мыбдежхэм де къыщыхощ. Псалъэм и хьэтыркӏэ ӏэщ джэд щыбукӏкӏэ жыпӏэӏэ бисмиллах. Ар жыпӏэмэ хьэлэл мэхъу, ар жумыӏэмэ хьэрэм мэхъу, ара? Аркъудейм а зы псалъэм зэхегъэкӏ мор къабзэми мыкъабзэми хьэлэлми хьэрэмми. Абы къикӏыр абы и цӏэм берычэт хэлъура Алыхь Тэхьэлам и цӏэм. Ущышхэкӏэ бисмиллах жыпӏэмэ шейтӏаныр уи гъусэ, жумыӏэмэ шейтӏаныр уи гъусэщ. Ара? Ари абы и берычэтыгъэр абы къыхощ. Адэкӏэ андез къыщыпщтэкӏэ бисмиллахкӏэ ебгъажьэмэ, а? Андезыр мэхъу, йомыгъажьэмэ хъуӏым, жызыӏа щыӏэ, ара? Ари абы и пщӏэм елъыта. Мыткӏэ жумыӏэми мэхъу жызыӏахэми жыпӏэмэ нэхъыфӏ жаӏэ. Псапи нэхъыби къехь цӏыхум. Ари абы щыщщ. Уэ тэхьэлэ джэддукэ. Тэхьэлэм сыт иджы? Иӏэта, лъагэ хъуа, джэдыр сыт? А? А. Джэдыр иныгъэра. Мис а иныгъэри лъагэщ, жиӏэура. Тэмэм? Джэддукэ. Джэддукэ уэ уи лъагэр, уэ уи иныгъэр лъагэ хъуащ, жери. Иужьым де уэла илаха гъейрук. Мис апхуэдэу псори ахэр щыщыткӏэ апхуэдэу, ахэр щыбгъэдэлъкӏэ, уэр нэмыщӏ Тхьэ щыӏэ, яни зыхуэпщылӏыпхъэу, зыхуэлэжьапхъэу зыри щыӏэ, уэр нэмыщӏ жыпӏэурэ ара? Мис ахэр щыбгъэдэлъкӏэ. Армырамэ, тхьэуэ ябжу, тхьэуэ къалъытэу, ауэдэ цӏэ зэрахьэу щыӏэщ, араӏэ зыгуэрхэр. Щаӏэ, тхьэкӏэ еджэу теткъым дунейм ӏэджи. Уеблэмэ езы Къурӏэнми къыщокӏуэ фи тхьэхэр жиӏэу. Е къул я айюхьэл кафирун сыт жиӏэр? Уэла а'буду ма та'будун. Фэ фызыхуэпщылӏым. Сэ сыхуэпщылӏым. Е лакум динукум уэлия дин. Яни фэ фи диныр фейщ. Яни фэри дин гуэр фиӏэщ, жура. Сэ си диныр сэ сысейщ. Ауэ ахэр цӏэ къудейуэращ абы фӏащар. Зыри къикӏ, и лъабжьэм зырикӏи щӏэлъым. Сытми а субхьанэкэ зэрызэхэлъыр, япэщӏыкӏэ хыбоӏэтыкӏ Алыхь Тэхьэлэр, итӏанэ зэрыщыт и лъагагъэр жыбоӏэ, и пщӏэр жыбоӏэри, итӏанэ ауэдэу щытым, ахэр зыбгъэдэлъым хуэщӏапхъэр, хуэлэжьыпхъэр къыхыбогъэщ, мис ауэдэу зэхэлъ а псалъэр. Субхьанэкэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр дуа щыӏэ, укъеджэ хъуну? Щыӏэ, зыбжанэ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ уэджэхьту уэджхие лиллэзи фатара ссамауати уэл ард жиӏэу. Е Аллахумэ баид бейни уэ бейнэ хъэтӏаяя кама баадтэ бейнэ л-машрикъ уэл мэгъриб жиӏэу къыщӏидз. Ауэдэ зыбжанэ щыӏэ. Мис ахэр дауэдэу къызэрыбгъэсэбэп хъуну иджы? Псори зэгъусэу зытеплъхьэнура хьэмэрэ? А? Зэблэбдурэ дауэдэу? Мис ауэдэу пщӏым нэхъыфӏ щыӏэ. Псори къыщыкӏуакӏэ зэ зы телъхьэ, зэ адрейр телъхьэ. Ауэдэу пщӏымэ уи нэмэзым нэхъ псэ хэту пхуэщӏынущ. Жыпӏэр пщӏэжу, уегупсысыжу. Арауэ зым уесауэ щытетым и дей, Жыпӏэм уегупсысыну, занщӏэу къыбжьэдэхуну. А? Занщӏэу къыбжьэдэхунурэ щыжыпӏари здыжыпӏари умыщӏэжу блэкӏыну. Ара? Ара къэхъур? Аращи, адрей нэгъуэщӏ щыӏэхэри зэгъэщӏамэ, ара нэхъ пэжыр. Ар зэбгъащӏэу щытмэ, а жысӏа къохъулӏэну етӏуанэрауэ, Бегъымбар алейхи ссалату уэсселам и суннэтыр умыгъэкӏуэду зепхьа хъуну. Тэмэм? Фезэша? Упщӏэ фиӏэ блэкӏам теухуауэ. Едзыхауэ щытыну-тӏэ, ӏэрыубыдауэ щытыну щыӏэкъым ауэдэ. Быдауэ зэрыщытыну а щызэжытӏам дейра? Тӏэ мис ара жытӏау щӏыжытӏэжар ара? Ар имамым зэригъэзэхуэн хуей. Е уэ къодэӏуэну щытмэ, уэри икӏи жеӏэ. Уэ къомыдэӏуэнумэ, имамым зэ игу къэгъэкӏыж ӏуэхур зэрыщытын хуейр. Сыт жыпӏа? Мис ар щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыурэ. Абы теухуауэ сщӏэкъым, сэ мыращ жиӏэу къэкӏуэну къэкӏын, хэхауэ зэи къакӏуэм, ауэ уегупсысу щытмэ, нэмэзыр здащӏыфын хуэдэу, зэщэрэ имамым и макъыр зэхахын хуэдэу, зэуэдэ зыгуэру увыну яуэрэ къэкӏын, Тхьэм ещӏэри. Дауэ? А, нтӏэ. Хъунущ, нтӏэ, хъунущ. Нтӏэ, хъунущ. Ар зэрыхъуну къэкӏуэну, Тхьэм жиӏэ. Ар нэхъ зэхэдзауэ деджэну. Щыӏэ хъун дауэ икӏи. Абы теухуауэ дэрс псо ттауэ щыта, ара? Дэнэ? Нэмэзым хэтуи? Ауэ абдей уже ауэдэ хуеиж. Ущыхыхьэм и дейра нэмэзым ухуэмыжьэ ипэкӏэ, абдейра абы узыхуэсакъын аткӏэ зэрыщытым хуэдэу щытыну. Абы лейуэ лэжьыгъэ лей щӏэблэжьыжын щыӏэ нэмэзым ухэт. Ара? Азэныр тӏэкӏу ещхьым абы. Кӏуэ, жысӏа ауэдэу хъунукъым, мис а Аллаху а драшей хъуну. Ауэ мыкӏэ езы и кум дей зэрыхаш сытхэр ягъэкӏынукъым. Азэныр нэгъуэщӏ, азэныр жыжьэ бгъэӏун хуейуэ щытщ. Ауэ абы икӏи макъыр зэпыпшу ебгъэлей хъунукъым. А имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл иришхыдауэ щыта абы, а ӏей дыдэ зэпызышхэм ехьэлӏауэ азэныр. Уи цӏэ сыт жери еупщӏа ауэ, Мухьэмэд жиӏа, Мухьэммэд. Нтӏэ, уи цӏэ щыжаӏэм дей, Мухьэммад жыпӏэу къыбжаӏэну пфӏэфӏ жиӏауэ. Мис абы ещхь мэхъу азэныр ӏейуэ щызэблашым дей. Сыт жиӏа? Нтӏэ, къэгъувыӏэн хуейщ. Мыхъун хъун закъуэ къэгъувыӏэн хуейщ. Ауэ уэр икӏи узыхуэсакъыжын хуей а цӏыхухэр здыблэкӏын хуей щӏыпӏэм дей умыув. Е а нэмэзыр мис джумгьэм дей нэхъ къыщыхъура цӏыхур зэщӏэкӏыжынур ящӏ, пӏащӏэ яхэтщ, сунэтыр сэ си унэм щысщӏыжын е щӏыхэн цӏыхур хуитщ ищӏынуми имыщӏынуми икӏи зэщӏэкӏыжыну къызэфӏэувахэр нэмэз ящӏын щӏадзэ. Тӏэкӏу ежьэн хуей ауэдэхэм и дей. Жэмаату тӏэ ува иужькӏэ имамым и пэра сатыр мыстыр хъужыр, а зэпыупщӏа хъужыр. Мыдрейхэм я зэхуакур ар абы хиубыдэ къэпкӏухь хъуну. Хьэуэ, хъуӏым. Ауэ псори зэпыту къеджэмэ, и кӏэм дей зэуэ къэувыӏэ жытӏэра. Ауэ икъутэ. Нтӏэ, жыӏэт. Цӏыхур зэрыблэкӏынур ищӏэу уву щытмэ, нэгъуэщӏ фӏэкӏыпӏэ имыӏэу ауэдэу увамэ, гуэныхь къихьыну. Ауэ абы ублэкӏ здэмыхъунур и сэждэ и щхьэ телъхьэпӏэм дей нэс абы адэкӏэ уӏэбэ мыхъунура, мыдкӏэ ублэкӏ хъуну щытрэ щытми щымытми. Ар щыӏэщ нэгъуэщӏу. Дэ хьэнэфийхэм я еплъыкӏэр жытӏауэра. Езым и кӏуэцӏкӏэ, хьэнэфий мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ имамищри зэгурыӏуауэ щытщ абдежым дей зытеплъхьэжынукъым жари. Теплъхьэжыну къыздэкӏуар а зикр гуэр хэхауэ щыжыпӏэм и дейращ жаӏэ. Ара? Имамыр рукуӏэм щыӏэу укъэкӏуа, укъэса. Мис а ущыхыхьэм щыгъуэ Аллаху акбар жыпӏэурэ зебгъэзыха. Ана здыжыпӏа зэманыр рукуӏэм нэхъ пэгъунэгъуу хиубыда, хьэмэрэ ущытым нэхъ пэгъунэгъуу хиубыда, мис абы теухуауэ зэхуокӏ жытӏауэра. Рукуӏэм цӏыхур щыӏэу е щыту къыщибжыр дапщэщ жытӏат. И ӏэр захуэу ишийрэ лъэгуанжьэм нэсу щытмэ, рукуӏэм щыӏэура. Абы нэмысмэ зэфӏэтура. Ара? Хьэуэ, зыгуэркӏэ хъуам, жиӏэура. Тэкбиритӏ жиӏэну егъапщэу щытмэ цӏыхум, ауэ зыгуэркӏэ тӏум яз жиӏамэ, жытӏэура. Щыту тэкбир жиӏауэ щытмэ, езыр-езыру щыт мэхъу, модрей жимыӏам икӏи. Ауэ зэрыхыхьэрэ абы нэхъ шынагъуэ. Хьэуэ, уи ӏэр едзыхауэ жыпӏэн хуейуэра жыпӏэнумэ? А? Уи ӏэр зэтемылъу едзыхауэ жыпӏэнура жыпӏэр? Рукуӏэм ухимыубыдамэ, ракаатым улъэмыӏэсауэра, ауэ зыдэсам здынэсауэ уахохьэ, уежьэу щымыту. Дэнэ нэсами уахохьэ занщӏэу. Ара? А. А къэкӏуэну Тхьэм жиӏэмэ, зэ, къэмбащ. Къызгурымыӏуа. Хъыбархэр лъэныкъуэ егъэзи езы дыдэр жаӏат. А. Имамри. Дэ. Нтӏэ, тэмэм, хиубыдащ абы. Куэ. А. Абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Ари къэкӏуэнухэм щыщщ. Ауэ абы тӏэкӏу хуэсакъын хуей. Хэт сыт дауэдэу щысми, дауэдэ сурэтым итми, сыт хуэдэ нэмэз ищӏми, езыр цӏыху сымаджэ, мысымаджэ, гъуэгурыкӏуэ, мыгъуэгурыкӏуэ жиӏэу мис ахэр щумыщӏэм дей тӏэкӏу узыхуэсакъыжын хуей. Дэтхэнэ зыми укӏуэу яужь уиувэ хъуну. Аращ, ара? Араӏэ? Жаӏэт. Къызгурыӏуа, къызгурыӏуа. Дауэдэ? А. Ар къызгурыӏуами. Атӏэ къызгурыӏуэ хуэдэ хъури иджы къызгурыӏуэжа. А? Ну, допустим, если если я с имамом стою, и третий подошел, я постучал, и третий встал. А. Хъуну, хъуну. А? Ауэ щхьэхуэу увым нэгъуэфӏщ, е имамыр япэ ищын, е мыдрейхэр къикӏуэтын. Ахэр къэкӏуэну Алыхьым жиӏэм. Дэ мы иджысту дызыхэт дыдэм теухуауэ фыщӏэупщӏэ. Теухуа мыбы? Ай, темыухуа-тӏэ. Мис иджысту дызэджам нэсыхукӏэ фыщӏэупщӏэ. Нэгъуэщӏ фыщӏэмыупщӏэ. Ар ауэдэу къэзыпсэлъ щыӏэ, ауэ хьэдис слабэ жаӏэ абы теухуауэ къаӏуэтэжахэр. Ар Ибн Уثеймини абы зыри лъабжьэ иӏэкъым, ауэдэ епхьэхыу къэпӏэтыжыным жери жиӏауэ щыӏэ, ауэ сыщ ауэдэ дыдэу пыупщӏауэ щыту къыщӏэкӏынкъым ар. Мы тхылъми къыхэща ар, ауэдэу зэ епхьэхрэ къыдэпхьеижу щытмэ, е субхьанэкэм укъеджэхукӏэ ехьэхауэ пӏыгъмэ, ауэдэ гуэри щыӏэщ, ауэдэ еплъыкӏи Имам Малик атӏэ уи ӏэр ехьэхауэ зэрыпщӏыну жиӏа. Мис абы еплъыкӏэми зыгуэркӏэ утехуа мэхъу. Имамхэр нэхъ зэпэгъунэгъу мэхъу еплъыкӏэ жиӏауэ щыӏэщ. Щӏэпщӏын щыӏэкъым, къапщытмэ, ауэ зыгуэр, зыгуэрым ищӏу плъагъуу щытмэ, ауэдэу ущӏешхыдэн щыӏэкъым, ара. Хьэуэ, ар иджысту псалъэм къыдэкӏуэу жытӏауэ арат. Ар зэхэхауэ а Къурӏэн еджэкӏэм, а сэдждэ сэху сыт жыхуиӏэхэм дынэсу щытмэ, зэпкърытхыну и гугъу фымыщӏ зэкӏэ. Алыхьым жиӏэмэ. А, фигу къэкӏыжа зыгуэр? Аращ къикӏыр. Ауэ хьэрыпыбзэ зэзыгъэщӏэф мыхуейм къикӏыр и мыхьэнэ къызгурыӏуэ, схузэгъэзахуэкъым жиӏэу хьэмэрэ. Къимыпсэлъэфу абы нэсауэ щытмэ, мис ара. Ауэ ар фӏэщщӏыгъуейщ ар. Сэ си бзэкӏэ щхьэ сщӏы мыхъурэ нэмэз жызыӏэ щыӏэ. А? Хьэуэ, ар занщӏэу ӏейм хуэмыхьу япэ къагурыгъэӏуэн хуей. Цӏыху лъэпкъ къэскӏэ езым я бзэм нэмэзыр ирагъэувэу щытми, итӏанэ нэмэзыр зэщхьэщыша хъуну ӏейуэ. Муслъымэнхэр зэгъусэу здащӏыфынукъым а нэмэзыр, гугъу хъуну ӏей дыдэу. Ар хэлъщ абы. Ауэ. Хъунукъым, хьэуэ. Аращ нобэкӏэ дэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Саллаллаху уассалам аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.